Kadok ave panseme nilihin pen. Merry Christmas kardom pipizerlo. Kardom. Ano tumen pinili niya belum so for Christmas alam the. Mate Christmas sa putak alam si. Kacatan nam rape pansin ning hanglo. Kasi kadok ite ning arlo arnam chardom mo na. Labang so karjong me ke bang alam anotin na me chudeng dimra. Ito me hirj me kelong rape jepan. Pinali te benali arna malam mate Christmas alam the kachi thanam rai pet paneli kachong wai pon athepi kala hanlo Ardi ka bedata Ardi dolo Ardi abedata Ardi dolo polam sinale te pen che thamje mate simple pena bangke important ka bedat a hormu a son abang pubang pitame important do pondo si Ardi ka bedata Ardi dolo polam sinale te pen sihek penali Christmas aputak arna malam pacithanam repen sinale por enlo nasil tumlang namo nang Jesus Kristo mahang kachek ahot Jesus Kristo mahang kachek ahot kayani Ardi ave pinatum tahalaso arni penama Jesus Kristo mahang kachek penamat alang itu makailong Ardi dolo munitum important enlo munitum Osal ha group to important and panlo palam si ane te pechan si kasi lanam sinang Jesus Kristo mga cheka hot ke penang na tum Ardi kaya we pinatum tame Ardi Jesus Kristo mga chek penamat mate Jesus hala tum kailong ke dam penamat Ardi dulu ilitum langnam sinang don marli tum kaya ni pen Ardi we pinatum tame Jesus Kristo mga chek Ardi penabang ke Ardi dolo mate important dolo mate monitum important pinier ni te en panlo itum lang sinang Joseph la pen Mary kai halabang sohut Joseph ko malo pultang te Joseph ke pirthe do tik hut Jesu apo ulo Joseph ke not carpenter mate thengpi keret ke soy thengpi a mystery kalang likinut carpenter thengpi a mystery Joseph panyo silang namlo pultang de Joseph ke plang obang kali leader takali inut ke jabang political leader la potakali anong che thango bang potakali hala sohot Joseph bang ke lapen richu potakali Joseph ke he was a very simple man simple pig abang pu Joseph ke bonda Joseph Gabriel tikalapen arna mabirta ke kroy lapen kedeng den pena pot si piniar ni an birthe dang manitum Joseph alam Chathan theud e Christmas ahot Joseph a man pini pirthe dang pini Jesu po Joseph a man chathang lo he was a very simple man Jesus Kristo alang li kailong damde ko made tekela alam ar juje ko deng dun de ko ke Joseph was a very simple man minut simple manit fis metum dak thek long magala hallo jitja Gabriel puinur tekela Joseph long dam lo lapen Joseph sitame tekela abirta arnam pen kewan tekela kethana birta arnam birta mate arnam lam dengdin lo lapen kroidin lo lapen ke halabang sorni penamasi in the simple monit Joseph fan pini pirthe dang chichini ne tumsi avelo dan marlitu pini pirthe dang Joseph fan kachini ne tumsi avelo Christmas lo pulotang te Joseph alam chathan thejok je Mary alam chathan thejok je sono thaksi Joseph fan seme tum pini pirthe dang ko people masre ke arna malam karjutin penapo hallelujah itum langna senang Matthew chapter 1 afro senang Matthew ni pi si ang beso nerke penjo si tum lang namlo purthala bang khala daga bangke Joseph lapen tekala tum angbong kaching ki chathan alam si tum dak thek longji itum langna sen hadak 18 no lang senang Matthew chapter 1 verse 18 no lang senang Jesus Kristo pirthe ke chek hache la puson hello alang lipai Mary aphan Joseph pen ke pangri ji aphan rai tanglo bontala tum chipari ri aku pen Mary karjong kang thir penajok aso chupathe tanglo palam klanglo presir ke belong bonta penan Joseph ke no dhoromia moditlo apot si alang liphan ke patherak ji aning hang hedat si
chiti joy pupusi mathalo ingkoi long long senang bonta Joseph la ke matha una hut amang pen hem phua pherang ke nang cheklang si alang li phan pulo David asu Joseph nang li piso Mary phan nang hem ka chiponji pheri bima alang li karjong kang thir pana jok si alang li so ing hulu ingkoi re silong Miri aso pirthe pahacheji lapan nang li lapan Jisu pusamen irnang ji bima alang li si ame thang amunit aphat apap he pen pechok ji arna malam pathak arna berje pedana etum dak thelong lo don marli tum Joseph ke inut inthir jirbang ari somar mate Miri tendo inthir jirdim sopi aposi Joseph bathalo Miri ke karjong athir pena chok kopilo osu chupa thetang lo polam khlang lo bon ta Joseph ke dagitum thelo ma ke Matthew chapter 1 verse 19 lo thelo ma ke alang li inut dhombi pe amuni lo posi alang li phan mate Mary phan ke patherak ji aning hang hedet lo hang hedet si chiti joy po pusi mathalo pusi pu tason onohut te kelaba ko put thot na cheklang si pulo Joseph David asu Joseph nang Mary phan hem ka chiponji phan hereri pusikipu timalang li karjong thir pana jok so chupat hetang lo pusikipu nang li alang li phan amen Jisu pusi nang ji pusi koi dai isilong tem thek long tan mali Joseph tekala alam patek pinlo tekala pen ke wang arnam alam alang li phan arnam alam deng si jaksi alang li Mary phan hem chepon lo lapen ke alang li si halasor ni pen Jisu po Chemanlo lapen posi piniar ni anta Jisu aphana lam te thanam lo pulotang te pirthe poke Joseph henlo lapen Joseph ke Jisu apolo lapen ke Christmas ahut pulotang te ba chada hut pini pirthe dang Joseph aphan chathang to the praise the Lord hallelujah don marlitum lasin dili pui bangal hello nang li lapen li same simple amodit hai kita me tum jong sila bang so pini Christmas pena jok itum arnam pen ke bang abirta te me speaker te ben non to Christmas ke thanjelam pastor te ben non to Christmas ke thanjelam the reverend te ben non dihu Christmas arnam malam thanji father tum pen brother tum pen pastor tum pen evangelist tum pen preacher tum pen arnam abana tum pen ke thanalam jong si arnam pen ke bang alam jong si tum non to Christmas so dengden pa me pulotang te nangli le pendeli panta Jesus Christo pilo itu pan famous amri da pinchong det po itu pan pa fame det po pero head dang itu pan Ardi ki do murit nang pa plang po bon sabi ke claim ni pilo Joseph le alang li simple amunit ste melang li ke plang obang ali ke bandi anong jitang obang ali richu ta kali ste people se piniar ni pero head dang Joseph famous det lo people se ni pero head dang Joseph an Ardi people na ko lo puladar alang li simple amunit ste me alang li just arnam pen kewang abirta alang li ke deng dun penapot lapen ke Jesus Christo pan alang li ke chak penaposi alang li piniar ni an Joseph apan munitum Ardi piponang koklo praise the Lord hallelujah lasi do barli itum pininga rong birta kalahan lo pininga Christmas pen nali le pen li jongsi arnam pen kewang abirta arnam ban po te pen Christmas pol pitlong ke than alam at so deng pa me pan itum jongsi Jesus Christo pan ningar lo chak pulotang te deng pulotang te pininga Christmas pen nali pan Ardi na pipo monertum nangli la penli monitum Ardi na pidat hai bonta arnam ke itum pan alakhana an po arnam sinning to take a pinchong bang nangli la penli pan Ardi na pipo don marlitum praise the Lord hallelujah lasi tum pininga Christmas ke tum arnam alam itum chudeng din nangji chak nangji lapan elitum iningar lo Joseph le arna pa kachakson nangli le penlita chak na chitan marlitum hallelujah itom lang no sinang Mary la kainot simple anim sapi Mary ta lang li ke plang obang la pokali la painot leader ke jabang la potakali political leader ratchari ke jabang la potakali lapan ke Mary inot richo potakali religious leader potakali bonta Mary aphan itum hasolong tok kalang li inut ingthir jir anim sopi
la pen Jerusalem kardom hemlong ningkan ke thom pen si he ku pen selang le hadak ke dodon abang alang enut interior pen arna ban pi Mary la pen apot si Mary te enut normal nang li le pen li son amonit Mary steme de alang li normal abang pu richopi takali thang takali halas hot ke de Mary famous o e halas hot sitame bonta Mary arna malam patepek pe pinsi arnam aning ke hang le papleng nang put tekela phan kipu den penapot ke chak dun dat penapot la pen Yesus Kristo phan alang li ke deng dat penajoksi piniar ni Mary perthet thang cha thang dolo Mary phan monitum Ardi pipan lo ko people of politang te Mary steme arna phan ke chak dun penaposi Mary phan pini monitum perthet dang ta Ardi pinakolo perthet dang ta Mary alam cha thanan kolo akhai tin ajade tin along with tin account tin estate tin steme pini perthet dang whole entire wall si Mary phan Ardi pipan na ko people of dan mali den politang te alang li arna phan ke chak penapot arna phan ke deng penapot arnam pen ke banga birta tekela Gabriel ke than abirta ke deng dun ke chak dun ke accept dun penaposti Mary phan pini perthet Ardi pipon don malitum praise the Lord hallelujah lasin dali pung tungal halo itu Mary kailong pen itung edung ke chali dina jido Mary kailong pen Mary ke alang li kopiluma polotang te intirjir anim so pilang intirjir polotang te alang li phan koson loho ma jok pen talang li dimtar pasiselang mate alang li phan pin sotum pa phupelang lason intirjir anim so pi intirjir anim so pi so pat hello polotang te Mary abide jup talo itung lang nam itu thek long chi ban halada ka bang ke pilo Mary ke tekela tumbirta wanglo nangli oso chupat henang po kusigipo lapanang laphan kopilo Emmanuel bosemen pirnang ji kusigipo sita me Mary tame mathading lo lake ko sonalam lo kopie birta lo ha kopie birta ke mero lake what kind of good news is this whatever greeting is this si Mary tame ke matha abidik koklo ne phan bang na chingnek choidet po ne phan bang na putodet po de Mary alang ni matha duk duk pilo sorong ro so se ke chopathe panda bang na chi thandet po pan se me Mary ke matha ni arlo dol wapis se me Mary ko pilo ka pu bang ke ajar non bang pa thaning pa thana sita me ne ke arna ban pi posi arna malam le pa plainang hallelujah arna maning ha ling le pa plainang ni long posi Mary tame accept them lo la pa na posi Mary tame Jesus Kristo pan ke chak det pa na po Jesus Kristo pan mahang ke patek det pa na posi alang li kailong ke chak det pa na posi Mary Ardi ka we halas Ardi we that se me non ke your head dang Mary pan Ardi people na kolo Mary popular delo Mary famous delo fame delo ko people lo alang li Jesus Kristo pan ke chak la pan ke deng patepek pe pin pen alang li ke deng na pen posi Mary tame famous delo don malitum la sinang li la pen li se pining Christmas ahot amondoli tin a church tin a peres tin along sita me arnam ban tum pen a jok arnam itumaphan birtana wan piji mate arnam alam wangji halaso arnam alam karjong trip me ke wang alam itumosi dengdun chakdun Jesus Kristo paning arlo dengdun Mary pen Joseph son pulotang te penia Christmas pen arnam nanglila pen dilipanta Ardi nang padupodon malitum arnam nanglila pen dilipanta me nang pa fem podon malitum arnam nanglila pen dili pirut hem moniratum na Ardi nang pipon pedat hai mene stame arnam mek ang den pen ke nanglila pen dilita arnam mek ang den ke tum Ardi ke do amunit nanglila pen dilita me abang pubang pi Ardi ke do abang pubang pi nanglila pen dilita chemhan podon malitum lasi pining Christmas bang tum Christmas ahot arnama ban pen arnama ban po aban pi me ke than karjong me ke bang alam itum chodeng dono nang Mary pen Joseph le Gabriel tekela pen ke bang arnama alam deng deng ke chap den pen jok latuma hiru chumi ke long latum popular that latum famous that latum Ardi ke doko posar thaksi nali le pen pata Ardi nang padu podon malitum last itum simple ke claim ne ke tum pining Christmas ke arnama alam itum deng deng ji speaker tum ke than preacher tum ke than itu marna malam deng deng ji
la alo pernah teme nang le pen fan teme arnam ardi nang patopo don mali tum hello arnam important nang enpo nang le pen fan pure the monetum important nang enpo nang le pen fan don mali tum la si pene Christmas ke tumi se here teme he dung here teme it long do na Christmas si nang le pen talong do na i posi il nang to fan nang chemeri kang tum la bang so platform pen jo adon thulang nam sina keviatum Luke chapter 2 verse 8 to 12 kanya silang na pute keviat tum ke kopilo la tum ke aman ka venai tum sige po Yehudi tum ang bongke aman ka venai tum lo respect ka venai tum lo la pan la tum ke kopilo aner lo lote bimirisak atum phan pangkrang na po la pan ajolo pulote bimirisak e John ba ing bod chok nang pu pen pot la tum ajolote mek jang nong lesi la tum turn by turn apai pen apai sile tum bimirisak ke hon la sona kam si na tum ke la sona sai si ke klam don malitum la tum kang dai nai akai si kereng they live the shepherd live in a very lowly position kang dai nai a position sila tum ke halasut ke dola pen ke tha pasikipu la pen ke la tum ke habit hurong lok se do habit urong habit lok sila tum rong pen halloween adim si ke vi tum ke do habit urong adim si ke do la pen la tum ke kopilo la tum ke town city la tum wang long le town city la tum thang ta chini ne town long ko pi situation ko pi a 40 lo ne la tum thang ta chini la tum ke habit urong lok se la tum ke do na ngatum ajo phirlo adapt anarlo se la tum habit lok se ke do na ngatum ekdom kang dai nai a level se la tum ke a lifestyle se la tum ke vi tum ke do tum la pen ke la no te kardo me hem tra tum ke wang pen arna mang no arna phan kar choji kardo me hem long ke wang pen jok arna phan dia ka chohang ji pap ka chai phan la tuma porve pipon ma pultang te la tum ke la Jerusalem temple long Jerusalem kardo me hem long bimiri sak do pik pasikipu hala bang so bimiri sak ke plang tum si wang po hala bang so bimiri sak nam po en ke la bang so bimiri sak silatum apap chi champo sacrifice people la son se ke tem bon la tum ke kidu ka tum stage la tum ke kidu a lifestyle la tum ke bimiri sak ta namun church hem temple long ke wang ji porve la son a lifestyle sila ke vi tum ke kang dai na a lifestyle sila tum ke do don marli tum la tum ke rong rup hampang society long ardia ve penetu ke vi tum ke rong rup pendra tuan ardi pipon pe de society pendra tuan ke ardi pipon pe na tuan ke ekdom mane sakor ban pendra kang dai nai la son si ardi ka ve atum lo la tum ke vi tum ke ardia ve bin important ave bin society pen la son a lifestyle sila ke vi tum ke dolo don manitum sitala tuma kailong pen arnam damlo ajopi a porsi la tum ajopi a por ke vi tum inut pen inut turn by turn la tum bimi sak vilo la pen men amenang tur danglo posipu men amenang tur danglo pana posi ke vi tum phere ulo posipu la pen pot tekana tum kipu ko pilo phereri posipu Luke chapter 2 verse 10 bonda pena khala tum phan pulu phereri pima ma thanon nilinali tum phan ningarong a birta ke me vanlo lage kattu ka be a phanlo posipu do not be afraid phereri bhoy no koribi when do not be afraid pukelake ning teklong alam bidong ton balitum this is the word of comfort atum ning teklong a birta si ning arong a birta si ke vietum an akang dai di a lowly life kereng akai tum hatame hedung a birta ka mesi tekala tum vanlo la pana pola tum ka do ka be bimiresak cheut kang lablo dei bimiresak ka do ka be cheut kang lablo da 11 long pugala phan lo Luke chapter 2 verse 11 pima David arong so pi along nale tum phan ka pe jok abang pirthe ha che tanglo hempu hempu Kristo alang li hello pasipu pen ke krehni long la penali tu ma phan ang thek la hello hala o sok ti a phan pe pen ka telom la long hor lo ki nali tum thek dam long po pasipu la pen ma sala mesaya ke pi jok bang wang tang lo pu pen apostle tum ka la ka tu ka vi bibi sak chi ko tikang rup srak tum ka dam Jerusalem na tum dam pitsi Yesus Kristo a phan ri dam lo la pen thek dam long lo la pen hadak Kristo pan archo dam lo pasipu la se Yesus Kristo pan thek bang chengkela kevi tum mane
abidi la tung e pilo al thang ta ardi be bon pe pin pe the tum la sona kang dai mai tum hasi ardi ki pi phansi Yesus Kristo birta me la tum long van lo dan mali tum hallelujah kopilo la tum Yesus Kristo te kala pen ke wang arnam alam birta me la tum denglo la tum kai long arnam alam wang lo la tum kai long arnam alam ke wang pen la makso ju pen mala tum arnam alam deng dun lo chak lo la pen Yesus Kristo pan archo lo dom group si archo dam lo la pen la tum piniar ni halap sor ni pen ke vi tum alam a Christmas tin ta pini preacher tum hexat reverend tum pini missionary tum pini ke vi tum alam chathanam na ko copy podlo akul kang dai mai mane lowly people atum latum steme hala sorni penamat arna malam ke deng dun pen Yesus Kristus pan ke chak penamat ke vi atum tame pini fan lo ardi pi pen lo monir tum hallelujah don mali tum la sinang li pen li steme pini ne nut simple bang se chama thata hai ye thang thek the ne thang telena ve pu chama thata hai de ne ke ne phan monir tum ardi ne pan pe pu chama thata hai Bon tame there is a good news for you. Nali tumhan birta kame kala hanlo ke vi tumle adika ve pena tum steme Kristo abirta ke me ke deng ke chak Kristo pang chak pana pot atuhan birthya dang pini ardi pisor thaksi nangli la penili tame nangli thekhadat nili thekhadat pun nangli penili chama hai bon tame nili pan ardi na pipe pun nangli penili chama hai bon na peni Christmas 25 December ni nangli la penili jongsi Yesus Kristo pan deng dun pa me arna malam so deng dun pa me arna ban pitem ke thanalam so deng dun arna birta deng dun pa me polotang te nangli le pen ta pini Christmas pen ardi ke do abang phu bang pi chaman po important ke do abang phu bang pi chaman po Mary Joseph la pen te kala to kivi tu mosona thaksi don marlitum tante nangli le pen li ardi ke do abang phu bang pi chaman tung te jima Ardi ke do bang pu di bang ardi na enpon important na ke enpon abang pu bang pi nang le penili pini chemaning tung ma chemaning tung te jong si ardi ke do bang abang pu bang pi chemaning tung pula tang te peni Christmas speaker te men ke thanalam so deng den pa melona tele tum tv tum le anama birta ke me ke deng pen Yesus Kristo pan kardom group ke worship kana jok la tum ardi pini per the tang tv tum alam ke thanam nang kok sar thaksi nang le penili patame ardi na pipon podon arnam iltefan ardi na enpon podon malitem hallelujah praise the Lord birta ke me ke lahano peni Christmas good news ke lahano don malitem ilitum ardi ke do abang phubang pi cheplang po pini pir he dang da kiwi te malam che than phejok je Christmas holo pate ba Christmas kali that host me ni pini every day te me kiwi te malam ka che than tom do posin legi ma thadam pir he dang si dom la khadam lo pura tang te ana purthai ke mati di aposi ke than tum do veggie aposi ardi dolo don malitem hallelujah nitum lana senang non next lana senang ardi ka vedara dim ta ardi dolo ardi ka ve pin adim ta ardi dolo ko kunalo Yesus Kristo ma thai dim kunalo chainong aroi ke kopilo ardi ki do odim mala dake important place ma ha chainong aroi lam chathan me ma monir tu har dake chainong se ke ko chainong ai hi agubor la pen ka api ing adake ketera ke aradim ha har dagalam chathan me ma chathan me adim kali ardi important ke do adim kali bo fis me har dak si Yesus Kristo amahang tek lo don malitum praise the Lord jitia har dak chainong aroi long Yesus Kristo amahang tek lo halabang so acha nong aroi lam pini pir het dang tum chathanam na ko people Yesus Kristo har dak dam penapot Yesus Kristo har dak amahang tek na penapot don malitum praise the Lord ening araw me alam aposi nang lila penili same pini Kristo pan deng dolo pula tang te ardi ka ve pinabang pu chama thai mata Yesus Kristo pan deng dun pen pini Christmas chak dun pame pula trai tum tame ardi ke do abang pu bang pi chaman pol halo chanong aroi ki kopilo chathan me thai thang chathan me thai kali chanong se ko kadim mo bis me hala so Christmas arni lo pula trai every churches and fellowship or every parish every institution Christmas a hodlo pura la baso chano aroi lam chathan wek chano aroi lam si Yesus Kristo chipa bihek pe semana thek lo polam ke every preacher every speaker every leader atum te me pini chano aroi lam chathan na ko people har dak Yesus Kristo am hanga thek tam der per po lasi na la pen jita me ardia ve pinbang pu chama tha ta hai Yesus Kristo jong si nang li kai long am hana thek lo pura tang te Yesus Kristo jong si nang li hem long
amana thek lo pura hala baso cha no roy le pini ardi de kosna ta Mary le ardi de kosna ta Kevi tum le ardi de kosna ta Joseph le ardi de kosna ta nang le penjeli teme ardi do pon po bang inli bang atum nang le penjeli fan tabe important na end pon po important na end pon po don mali tum hello etum kedang jike de lasi pini Christmas ke isi tum arna malam so den pamenang ji speaker tum bana jo ka thanalam so den dun pamero nang le penjeli pe ardi ke do bang cheplang po chanong aroi lam pini chathanam nang kok per thedang ko pipolo Jesus Christ haladak kewang panajok halada amhang ke tek pana pot Jesus Christ jong sala baso cha nang aroi long amhang tek dam dei poson te hala so cha nang aroi lam pini monit tum chini ni daji polo per the dang kala baso cha nang aroi lam Bethlehem lo cha nang aroi lam chini ni daji polo bonda Jesus Christ amhang tek dam pana pot pini per the dang ta hala baso cha nang aroi lam chathanam nang kok per the dang ta RD people nang kok don mali tum praise the Lord lasina le pen le me pini Christmas pen important pick abang pubang pi chaman po jong si RD ge do bang itum jong si lamang so Christmas arna pen ke bang abirta chodeng dun pa me pulo nate la halo la saradak pen itum ke chali dami ke la halo kaching hon Kristo kaching hon kortela pen injer nili kaching hon don marli itum pini nang li pen ri tame Kristo phan deng pen alang li phan chaklo pulo tang te nali pen li RD ge do bang chaman po monit ang no arna mang no nali pen li RD ge do bang important ke do bang cheban po joy ke hutsi tum arna phan arna malam kroichok le pokali den ji monda sungkru hutse me tum arna malam deng na ji meri ke sung piklu sung pikang bong pan semelang li arna phan chaklo arna malam alang li tem dun lo alang phan ekdom ingthirjir abang si karjong se paso che pathe derlo bang tum kali karalang che than thai la ka tu ka velang li ke matha ke so chi bi kok si elang li Kristo phan deng lo la pan jok pini Miri akhir jumi ke long abang pi cemanlo tapi Miri teme RD itu bang cemano lasi joy ke utsi temar nam lam ke den chonai le pakali don marli tum itum sungkrong hul seme ibidi jud der hul seme tum ke arnam phanteng naji tapi arnam lam itum patte pete nai halo ne tum changa tum ha la halo lasi monir tum le nang lipan RD nang pi bidat dai monir tum ke stame arnam ke nang lipan RD nang pi ponpo itum jong si arnam birta non to Christmas so deng dun itum deng dun pameka lapen la so teng petum claim dam puro tang te elitum pininga Christmas pen RD ge do abang pubang pinang le pen li cheman po don mali tong lapen RD ge do bang pubang pile ka cheman je phane bor ilona anotin dame bang important ak en pre arnam amonir tum lapen ke per the monitum lapen ka arnam nang li pen li phan RD nang en important ak en abang pubang pi ka cheman je phane pininga Christmas itung bori pon nang don malitum Mary Joseph lapen kevi tum son dak atum thang da kali Joseph ta Mary Joseph ta simple bang di bota alang li jisu phan ke deng pana jok per the dang pini RD an pono Mary ta me simple ana ma ban pi alang li ri chopi ta kali alang li nane alidar the o la pot kali bon ta me Mary ta me jisu phan ke deng pana jok RD tu pono kevi tum lang na kevi tum ke tum ke thang ta li tong kang dai nai habit urong ke do tum alo rateng ke than te habit do te ke tere ke era tumlo te mahala tumalam pini per the thang ta thanam na kok RD ram na kok pipolo lateng me Jesus Kristo phan kedeng pena polo don malitum RD ka wedar tum ta RD dopo important ka wedar tame non to Christmas pen arna malam deng bote RD dopo lapeng anong che thang that abang steme non to Christmas pen itum jong si arna ma birta so deng dun arna ma ban po ban pitum peng ke thana birta arna pen ke bang birta non to Christmas so deng dun pronai menang li lapen tame anong che thang that ma anong che thang po RD ka wedar mata RD dopo lapen important na and pon wedar batame important non to pen arnam pen lapen monit te pelitum pha important RD na and pon po si ning thelo ka do weta la bang so arna malam kar ju pen ahir ju melong tang lo posin di kroilo arna malam je than abang po tenalong steme arna ma hir ju me pedona